Icche sunibonge Bhogoban Buddho porinirban janar pore tar ar horaunore pujo gotton ek dagi, aro ek dagi ninde gojjon, hingse gojjon. Te tara murinei muri hon peredo hulot hi kormo phol bhog gojjonnoi sini ami icche janibong. Namo Buddhaya. Bhogoban Buddho jekke Mollo rejjor Kusinara sidu porinirbapito oye, tare daho kriya gurinar porendi tar Bhogoban Buddhor dhatugun ortat ar horagun bag oyon. Raja Ajatsotru te ta bakko moha utsob sohokare sroddha gurinei Rajgriho mukke nejeye. Pode pode te onusthan guri guri nejeye ebong idikke gurinei tar rajbarit lumodegoi, tar rejjot lumodegoi 7 bojjor, 7 maj, 7 din lakke. Sei lokkene guni borinei je mile morode dhatu, sei dhatugunore pujo gurinei guri sei punyor phole sorgot jonmo oyonnoi. Aro 84,000 sroddha nei, mittha dristi porayon manuj, osroddha gurinei, hingse ninde gurinei, siyon pujinei hi obo? Mana mana horoj ei sei idikke gurinei nana ninda gojjon, tara peredo logot jonmo oyonnoi. Rajgriho sidu ikko onnotoro, ikko dhonadhyo manuj, tar mokko, tar jibo, ta pudobo sroddha gurinei dhatu puja guribattei tumbaj tumbaj phol, phul phol ittadi mane pujo upokoron lonei loi dhatu puja jagat jeyon. Sekkene tarar sei dhon manuccho, dhoni manuccho, ortat jara jigun tarar burobo, sei arunore pujinei hi dorkar? Sigun pujinei mana mana somoy nosto ittadi gurinei hone hoi bibinno bidrup ninda gojje. Te sei tar puo mok pudobo ta hoda no sunnei tara sroddha gurinei Bhogoban Buddhor dhatugun ar horagun sidu luminei lumi dhatu puja gurinei guri gorot icchunnoi tara. Hoyek din pore tara muri jeyondoi. Murinei muri debologot jonmo oyonnoi. Tara goro girossor hodani no suninei dhatu pujo gurinei te bari gurinei rag oye se bujje. Te se rago sittoloi jadi madi teyo manob lila thum gojje, ortat muri jeyegoi. Te murinei muri peredo hulot jonmo oyegoi. Ek polla sroddheyo Mohakassop bhante manuchunor proti doye gurinei hoj penei idikke riddhi gollode je manuchchune jeno jei perettuni Buddhor dhatugunore ninda gojjon, sei perettunore jeno degon para gurinei idikke guri riddhi dene degene degei sei hiyongot je sottobo age, Buddhor dhatu pujo sottobo, ei se mujungot bek se bhut perettunore degelo. Te siyot bhut perettunore degene degei jeredi hi holo, bhut se perettunottun pijer orotte, "Tui agajo uguri thenei thei, thegei thenei thei, to hiyettun ekkore hi hoide arottun sinde bajo gondo nigiler, sinde baj nigiler. Sei durgondo sinde baj bana hirimi to muan hadon, gingore para hirimiuni pukkuni tore to muanore hamere hamere hadon. Tui purbo jonomot hi kormo gojjoj, jar karone tore edokkani tui duk por?" Ekkuare dor dar hi hoide ostro loi tare nijo muanore hi hoide habi pelar ebong dar haro pani loi done doi aro habi pelar. Hiyedi hodadi monodi hon pap gojjoj, hon kormor bipagor phole ei dukkani por? Sebeden peretto hotte, "Bhante, mui Rajgriho sidu birat majon manuj ekko elung. Agajot thegeye gurinei je tinno nari degor, tar moddhe ikko olode mo mokko, ikko mo ji, aro ekko olode mo pudobo. Ek polla tara balokkani pulo mala, tumbaj tumbaj, bibinno hi hoide agorbatti nejene neje, ortat agorbatti hombe ai, tumbaj jatiyo bostu lonei loi dhatu puja guribatte jeyon. Mui sei Bhogoban Buddhor putasti ar horaunore ninda gojjong, tuccho tacchillo bakko porey gojjong, tarare no jebatte mana gojjong. Ei pappan pabor phole mui hoide icche idikke gurinei dhatu pujagari, nindagari peret onei oi, ami 84,000 agi peret. Bekkune ei peredo hulot niroy dukko dukki darun dugot jorjorito onei oi ami bhug gurir hosto. Orohot Sommok Sombuddhor deho dhatugunore, stuppunore jara pujo gotton nitto, tarare jara ama dokke stup pujar, ei dhatu pujar duj bonnona guribo, tara punyottun balok dur sore jebakkoi. Dhatu puja duj bonnona gurile male, mane olode bonnam gurile ai. Te ebabe guri sonine soni sei song moddhe hajar hajar manuj bekkune digine digi, bekkune hi hoide sido murot, porano murot sumilogoi, o Bhogoban Buddho dhatugun ninde gurile ettoman pap oide, ar pujo gurile ettoman punyo oide. Te ei hodagan sunine suni onek manuj punyoban oyon, punyo ham gojjon. Senotte olode Bhogoban Buddhor hiyong mondirot je Buddho agon, siyuno ek prokar Buddho dhatur ongso. Ar Bhogoban Buddho dhyan gocchede se Bodhi birikko, sibe pujiliyo siyeno ek prokar Buddho pujar ongso. Ebong Buddhor uddisse gurinei je pujo gora jebo, siyeno ekkan Buddho pujor ongso mone gorong mui. Tar pore Buddhor je ar hora dhatugun agon pittimi bugot, sigun jara pujodon, siyen do mohapol oi bilinei jara sroddhaban agon, siyuni olode sroddha bole se punyoan lab goron. Hajei ei Bhogoban Buddhor jedokkani dhatu puja sotto age, pujo, punyo guribar, seni olode pujo guribong, ninde no guribong, ebong buro buri bap ma siyunoreyo ami sroddha somman guribong. Te ebabe ole ihokaleyo suk, porokaleyo suk obo bekkunor.